Bueno, somos las Dolores y creo que vamos a empezar. Venga. Per exemple. Que no, que ahora ya no nos equivocamos. Era falso. Era una mentira. Es que si no te equivocas no es punky. Look at the mirror. Guess what you think about your face. What are you worried
Aquesta és una de les primeres versions i és per Quique, que no sabem mai on està. Quique, ja saps que encara que siguis un nen ets una Dolores. Que bona esta. Don't say cat. Don't say cat. You look like tears in my soul.
jefe, bastante fácil. Dilo, si no soy un disco en tu vida. O yo. O yo. ¿Sabes quién es jefe? No, así que yo, no sé. Aún te queremos. Esta es nueva, por si Aunque nos humilles, te queremos. Bueno, para adelante. Tots som la teva
canción. Demano perdó perquè aquesta cançó que hem tocat era de la Núria, que he oblidat d'una frase. Un aplaudiment per la Marta. A mi no. I torno a demanar perdó perquè ara anem a destrossar una versió que és per al Quique, però també és Maria, per per a aquí. Però aquí és, aquí és. Aquesta és fàcil, després fem un concurs. Demà et regalem una birrona. Ah, vale, vale. Ja. I send my love to you. I send my hands to you. I send my kiss to you. I send my nose to you. Balas. I send my kiss to you. I send my kiss to you. Won't you send someone back to me? Send your ways to me. Send your soul to me. Send your grace to me. Send it all to me. I know I'm scared. Oh, I'll be there. You are. Moon is full. My moons are gone. My head. Marta, segueix, en sèrio. My moon is full, my woods are cold, my head is bitter, my hands are metal, wing is cracking, it kills me cracking. Send your ways to me, send your call to me, send your days to me, send all to me. You can spell happy day. You will be. Ara demano perdó jo, perquè no me la sabia. Em sembla que la cançó era una mica massa gran. Lo de la reina. Anem a fer l'última.
No, que fem una exposició. La fèieu fer, aquesta. No? Tenim bé. Tenim bé. Endevina. Vinga, va, que... A la versió de la... Ja no s'ha fet. Esteu ballant aquí, home. No en tenim més, No sé si el que vulgui que vull. Torneu a fer l'última. Si algú vol tocar...